Ich weit waal van de volgende artieste det hun eige revue 4 daag lank, net wie de aafgeloupe jaore, compleet oetverkoch waor. Jao, natuurlik. Hinger gein herregodsvot. Mit de LVK-winnaars d'rin, Spik en Span. Jao. Die zunt neet hei, mer Paul en Lei waal. Jao, natuurlik. Wo zunt ze dan? Wo zunt ze naotoe? Wo zunt die loemele kremers? Jao, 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 det is, ah, jao, jónges, det is niks. Jao, jao. En nog te kort. Tadadada. Mark, dan mós se ouch vertèlle det v'r al hei zunt, kerel. Mós ich 'ne sterkere zonnebril höbbe. Doe snaps 't. Daag manne. Daag manne. Hallo. Zit d'r neet euvertuigend. Sorry, sorry, sorry. Heerlik, heerlik. Jaarlikse knuffel. Allee. Jónges, geer weit, dalik zit 'n geweldige plaat in de pijpleiding. Jao, alles wat doe has is allemaol geweldig. Dao zunt v'r al blie mit. Det dink ich. V'r zunt van Heerle, v'r zunt jao niks gewend, man. Hey, en neet óm te zeure, mer toch weer 'n kritische noot. Vörig jaor ouch neet. Dit jaor weer 'n superleuke sjlager. Jao, Roger, huur op. Gein LVK. Jao, mer tied det zoe in de jury kump zitte. Jao, regel get. Vinj ich ouch. Hey, en det is toe, kiek, 't sjieke d'rvan is, doe zous 't neet kinne zieë, mer ich waal kinne hure. Jao. En allein mer op hure kinne beoordeile, det zouwe die jury's e bietje mieë mótte doon. Laot 't 'n oproep zeen. Jónges. Sorry. Mer hae zou natuurlik bie uch waal hure det 't gein sjoen jóng vrouwluuj zunt. Dus dan zou de jury toch al kinne zage, oh, Roger. Jao, det zou de Roger dan waal kinne, jao. Jammer, jammer. Det dan waal. Nae, ich vinj 't waal leuk. Ich stóng toch tösse de gerdienë. Vot is det ze bie. Jao, aafgetrend lichaam. Jao. Mer dan stel dich op de bühne. Stel dich op de bühne. Doe veurzichtig. Allee, oh. Kump good, Roger. Oh, fantastisch. Dit weurt leuk. En mit vervalle, want dan, jao, dan ich höb al vraoge. Jao, dan vang ich weer op. Dan maag ich. Jao, det is heerlik. Ich vreuj mich noe al d'rop. Meziek. Ich höb al vraoge, waat geit d'r door? Paul en Leo! Es thema vuur de wage hawwe veer e good idee. 'Ne dikke bullus van papier-maché. Veer hamerde en sjoesterde bis 3 oer in de nach. 't Woort allemaol groeter en versjunder dan verwach. Veer bouwde in e blommesjuurke van d'r Kole Frens. Mer wie 't endlich veerdig woort, toen zag inins d'r Hens: Waat zag dae, luuj? Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve door gein muur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twieëmaol aafgezaeg en nog te kort. Jao! Hoppa! Veer hant d'raan getrokke en mit 11 maan geduid. D'r waan waor effe väöl te good gegreujd. Waat hant veer ós gevregeld, al d'r duvel geprobeerd. Van al dat sjörge is ós bouw d'r waan versjangeleerd. Veer hant get sjuns op lager, mer veer kriege 't neet good. Noe bel toch mit de brandweer, want d'r optoch löp al oet. Jao! Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve door gein duur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twieëmaol aafgezaeg en nog te kort. Veer hant 'm mit de deur gezaeg en hant de heng vol kweerte. Veer druimde van d'r ieësjte pries, det kinne veer vergaete. Luuj, nao de hure! Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve door gein duur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twieëmaol aafgezaeg en nog te kot. Twieëmaol aafgezaeg en nog te kot. Mark, dao hou ze mótte zieë, kaerel. Is jaomer. Hou ze 't ech mótte zieë. Wat is, Alwin, ich han mich juus mit zoe'ne man hinge aan de tiek, han ich mich e paar Schwabbelair gedrónke. En hae zag det hae de eigenaar waor, mer ich geluifde 'm neet. Nae. Mer hae haw waal väöl Schwabbelair, mót ich zage. Vunj ich ouch. Gezóndheid. Huur in ós, zeg mer, besjeie óngerdeil, Mark, waorum has doe zoe'n stek, kaerel? Ich han ummer al gedach det doe, jao, jao, sociaal bis se enorm ingesteld. Jao, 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 jao. Waardeer ich erg aan dich. Och, wach. Dao kunt get van miserabel binne. Wach. Jao, jao. Zölle v'r op bade of, nae, d'r zit geliek aan de rij. Zit mit die kepkes, huur. Jao, jao, jao. Net doe of d'r 't neet ziet. Concentreer, focus, manne. Focus. Focusse. Focus. Dames en here, oets han veer e leedje gesjreve es protestleed tege de macht van de Raad van Elf. En 't leedje heet Manslu mit kepkes. Mais! Stèls se hie neet zoeväöl vuur of steis se dich neet geer? Steis se ummer hingenaan en kriegs se noets e beer? Waers se noets gepromoveerd of has se noets ein sjwijn? Num dan de gouwe raod van ós en kóm bij d'r verein. Dao geit veur dich d'r leuper oet en lepsje ze dich aaf. Doe bis d'r sjtróns van d'r verein en doe does sjreis alaaf. Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Jao! Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Has te noets 't lenste waord, gein vere in dien vot. Klatsjs se of se pletskes baks, löps se neet zoe vlot. Has te gaar 'n sjief figuur of geine slanke lijn, dan hang dich gein medaille um en kóm bij d'r verein. Dao geit veur dich d'r leuper oet en lepsje ze dich aaf. 't Oethangbrèt van d'r verein en doe does sjreis alaaf. Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Jao! Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Want carnaval is parodie, me numt zich op d'r hak. Wae mit zichzelf neet lache kint, dae weurt vanzelf kak. Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Jao! Manslu mit kepkes zunt inzig in hun soort. Noe maak ich voetgank agentie, dao kunt d'r Elveraod. Manslu mit kepkes, gewiechtig en e wrak. De kuninge van carnaval, d'r vastelaoveskak. Jee! Dank uch. Ich haw ouch neet verwach det 't protestleed zoeväöl respons zou bringe, mer jao, jao, jao. Ongeluifelik, hè. De wits 't allemaol neet, hè. De wits 't allemaol neet. Veer sjlete aaf mit e leedje wat veer in eder geval, Halve finale veerdig vónge, wits se waal, zoe óngeveer, hè? Hiel besjeie. Jao, finale han v'r neet gehaold, mer v'r vónge 't toch e leuk leedje. Dus v'r zinge 'm. Dankjewel. Sjieke vastelaovend allenui. En jao, bezing van dees daag of weit ich väöl. Doog mer get. Maestro. Yeah! Twie, drei, veer. Hei in hoes steit niks op de kuukeduur. De hendjes de loch in, dat doge vierde al ins vuur. Lekker is hei toch mie wie 'ne vinger lank. En woe mer ouch kiek, hei is nörges e peerd in de gank. Dat is wat geine mie wil. Noe make vier 't versjil. Dit is van ós vastelaovend. Hey, alles steit op de steul. Lekker Limburgs geveul. Dit is van ós vastelaovend. Hey, dat liet ós neet mie los. Dit is van ós. Hey! Jao! Hoppa! E bietje smaal, hè, man. Dit is 'ne sjotpuil. Oh, zónger de sjrommeleer eigelik. Ah, prachtig. Hawwe v'r 't mit de Hollesje kraom gehad. Zinge v'r noe de leedjes in ós eige plat. In ós provins aan zengere gee gebrek. Want zinge, dat zit bie me zeer al in ós dialek. Zing daorum her mit ós mit, zoedat ederein wit. Dit is van ós vastelaovend. Hey, alles steit op de steul. Jao! Lekker Limburgs geveul. Dit is van ós vastelaovend. Hey, dit liet ós neet mie los. Dit is van ós. Jao, de moraal. Leedjes, sjlagers mótte blieve, wae deit ós dat nao? 't Huurt neet op, dus blief mer sjrieve. Dit blief veur altied bestaon. Dit is van ós. Vastelaovend. Hey, alles steit op de steul. Lekker Limburgs geveul. Dit is van ós. Vastelaovend. Hey, dit liet ós neet mie los. Dit is van ós. Jao. Hey, dit liet ós neet mie los. Dit is van ós. Jao. Hey, dit liet ós neet mie los. Dit is van ós. Van ós. Dankjewel. Dank je. Sjieke vastelaovend allenui. Hey. Dankjewel. Paul en Lei en Dit is van ós. Mörge kint geer ze live zieë, wen geer kaertjes hat, in 't Parkstad Limburg Theater van Heerle vanaaf 'n oer of 4 tiedes de sleuteleuverdrach. Weurt ouch rechstreeks gestreamd op de Facebookpagina van de gemeente Heerle, wen Emiel d'r sleutel euver geit gaeve aan d'r prins van Heerle. En Ramon Clement zal d'rbie zieë en dus ouch Paul en Lei. Paul en Lei, geer kriet van Mark nog get. Allein weit ich effe neet wie veer dat gaon doon. Drie plate, 20 minse. Had ich get van Kirchroa d'rbie? Jao. Ózze microfoon, jao. Volges mich is alles good, mer neet 'n lp van Bruno Majorek, kerel. Dus Bruno Majorek is nog, is euvergebleve. Dan straotecarnaval in Mestreech. Jao. De Bónte Störm. Jao, Bónte Störm. En wèts se nog, Koempel had ouch nog geine. Jao, waal veur 5 euro is 't, hè. Ich zou zègke, kin d'r veur 2,50 gaon, dink ich. Bónte Störm, ich veul dat toch dat 'n lichte voorkeur. Jao, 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 jao. Dus toch richting Beppie. Jao, oké. Zuus se? Jao, jao, de zwiegermoder van mich, alsjeblieft. Alsjeblieft, dank u wel. De baoveste allein. Jao, nae, huur, dan paks se allemaol. Nae, pakke v'r die drei in ein kier. Jao, jao. Nae, dan is waal 't probleem opgelos. Jao, laot ich hure. Paul en Leo. Jao. En get inspiratie oet Mestreech. Alsjeblieft, dank u. Mestreech had nog noeats zoeväöl reclame gekrege, gratis, op radio en tv vandaag. Mesjien mótte die waal 't 11e van de 11e organisere. Jao, mer dan neet mie. Dat zou toch get zieë? Dat zou toch get zieë, wa? Alsjeblieft neet. Hey, mer dan neet mie in de binnestad. Is lang genóg gewaes. Zou toch get zieë, kerel? 't Is toch lang genóg gewaes, of? Oh, kóm mer gewoon, kerel. Sjunne vastelaovend, manne. Geer zeet al gek genóg van uuchzelf, wa. Dat hadde v'r neet nudig, wa. Hey, jónge, dankjewel, hè. Dankjewel. Fantastisch. Hoi. Paul, Lei, dankjewel, en 'ne sjunne vastelaovend in Heële. Dao is 't allemaol bombestimmung.